Isikhalo salabhokhwe bhuti. Sanibonani molweni, ndiyanamkela ku-SABC TV ngesiXhosa. Ibhokhwe guys iyakhala. So after ikhalile ibikhale because ke udadewabo ulande umntana wazonika uLazarus wathi makacele kubantu abadala kwezinyanya zakhe into yoba ufuna ntoni. Then ke nyhani ke wathetha kuLazarus etsho yonke into. So umntana uye waba rayithi ke yakhala ke ibhokhwe yonke into kwavuywa kwaselebhreyithwa wahamba kakuhle umcimbi. Then ke after umcimbi sebehamba ke ngoku uDabs uphethe umntana ke uzobhabhayisa ke yateketisa ke apha. Njengoba sateketisayo ke wathi yeyi, like yamjikajika yamjonga athi hayi bethunana abantwana, uyazi mna zange ndabhideka kukufanisa umntana. Abantwana booNonceba ndiyabazi befana noMkhize noobani bani. No bayintwana abanye wababala ke abantu abesesithi kodwa apha kubavumile hayi ndithanda ukubhideka kakhulu. Akhawuleza angenelele kuLazarus ke guys athi nje hayi ii-genes zikazoleka zistrongo, so ethubeni boongcukana bazohamba bahamba bade bavela apha kubavuka. So kwamnandi ke kwayiloo nto ke but abe sesithi ke uDabs hayi khanimthathe uyatshisa. Amthathe kuZoleka ke ebesithi uZoleka no enye into inoba yi-environment le sikuyo kukutshintsha indawo, that's why mhlawumbi enjena kuqala mhlawumbi ifiva. Nyhani ke bavalelisa ke bemka. Bathe ke guys sebesegula ubavumile hayi waqhubeka nokugula ke until ade athathwa asiwe kwagqirha ke. Ethe ngoseke kwagqirha othumeka wafika ke kwaNonceba noQhawe bakhona phaa endlini. Zoleka uthe xa ebuya ke bafikela kubo ke babalindile bebe-worried kakhulu ke. Then ke abe sesitsho ke uba uZoleka hayi umntana ungcono kakhulu ngoba babe sesithi ke hayi kungcono kahambe kayophumla kalale. Kulaleke ke kuZoleka but u-worried nje ngomntana besesithi ke eyombona umntana afike ke uThumeka emzisela ukutya. Xa efika sithi hayi bo khawusiya uhlala phantsi utye and then ulale. Umntana ulele naye ngoku. uZoleka watsho into yoba yeyi ndiyoyika okanye yonke le nto lena yenzekayo iyandoyikisa emntaneni nam. Ayothi uThumeka hayi uthi abantwana umthetho wabo bayahlupha bayagula nola ikamva wayenje. So ke caba ke besegodukileyo ngokuThumeka kubonakala sekwakhe ke ncokola noHlathi. uHlathi kuyambuza into yoba uhambe njani na, umntana unjani, aphendule ke yonke into yoba hayi ubhetele. Abuze bebe nantoni athi ke naka hayi benefiva. Abe sesithi uHlathi abantwana bayahlupha noQhawe wayenje wayehlupha uQhawe. So babe bencokola ezo nto. Abe sesithi ke uHlathi hayi bo wena ithini into yakho, userious ngale nto yoba wena awufuni bantwana? Abe sesithi omnye hayi andifuni bantwana futhi ke mna ndisavuyela nale yoba kukhona ubavumile ebomini bethu, enye nenye andiyihoyanga. But ke uHlathi ke besesithi ke late sicela babe nidina nje bobayi-2 ufuna nje ukumphumza. Andithi kaloku uThumeka uyafunda ngoku. Then ke uthi ke wonqa into yoba bepheka esithini makabaphume nje bobayi-2. So bekumnandi ke kunjalo. uThomza ke uthe elungisa ke elungiselela into bazohamba wabehleli noThandeka ekhethisa ilokhwe ke but uThandeka wabencoma wethu uba wethu khawukundisikele le nto wayinika uHlathi. Kutheni le nto indoda yakho iromantic kangaka? Ethi mna kaloku eyam sana oko yayigqibele ukundikhupha indikhuphele e-3 shots. 3 shots ke guys kulapho kuthengiswa khona utywala nokutya ke. Ethi ke wayindigqibele apho ndikhuphe wena khawuzame ukundithi. Hayi athi uThumeka hayi wethu amadoda awafani. Athi ke heyi kodwa ke nam iyandixaka kutheni eromantic kangaka? Ucinga into inoba ikhona mhlawumbi into afuna ukuyitsho okanye into ayenzileyo? Athi omnye hayi wethu noba khona. Athi hayi ungathi kanti laa nto wawuyithethile. Etsho uThandeka. uThandeka siyakhumbula ke uba wayethe kungathi kanti uHlathi uyakrokrra ngento okanye ufuna azange akambuze nangento edibanise nomntana kaZoleka uba ingowakhe na. Hayi uThandeka amme ngaphesheya athi hayi ndandijoka mna ngaloo nto leyo futhi ke ungafaki iingxaki zakho ufake igama lam kwiingxaki zenu nobayi-2. So bekumnandi ke bezincokolela wethu kungekho nto itheni. Kodwa ke baphumile ke uHlathi noThumeka beya kwidina yabo bekumnandi. But uHlathi guys umile ngento yoba ufuna ubaby number 4 and userious ngale nto. But uThumeka uyayizulisela yonke le nto wethu. So bekungekho nto itheni ke ngedina yabo nje bezincokolela kumnandi benxibe kakuhle bebese ephaleyiti. uDabs ke guys uncokola notata uNgcungana bayatya ke. Umile ke uDabs ke ngombuzo othi ubrother wakho ubone uhambe kakuhle nalaa mcimbi yena. Hayi anqinele phezulu ke guys. Omnye ethi hayi uhambe kakuhle kakhulu kaSigqibo yonke into ibirayithi phayana. Athi uNomfundisi yeyi mna ndi-worried ngesaa sikhalo salaa bhokhwe. Hayi ke ubhuti athi hayi okusalayo ikhalile ibhokhwe. Umfundisi athi awunotsho.
Esaa sikhalo esiya sisikhalo sebhokhwe enxungupheleyo, like nje ibhokhwe engathi ine-stress. UNgcukani abuze uba hayi bo mfondini ufuna ukuthini ngoku kanye kanye. Athi ke mna ke hayi nam andazi but ke into ebalulekileyo wena kuwe siqhelekile esaa sikhalo salaa bhokhwe. Hayi imdike le nto utata uNgcungane abuze uba mna ndizazela phi izikhalo zeebhokhwe uba zikhala kanjani iibhokhwe, mna ndiyazela phi loo nto ndiyincutshe ezibhokhweni ezikhalweni zeebhokhwe. Hayi uNomfundisi avele eze guys nesitori sango-1998 somntu owakhe wafumana umntana agama linguSive. uSive lowo wabuye wazokwenza imbeleko yomntana kowabo. After enzelwe imbeleko umntana waqhubeka nobomi. Ngo-2004 wavele umntana wagula kakhulu, wagulela ibhokisi. Kwanyanzeleka into yoba makahambe kuyothathwa amagazi from ii-parents. Kulapho kwafunyaniswa khona into yoba umntana akangokaSive lo mntana lona. Yambi ke yanjalo. So bedikiwe ke guys ke utata uNgcukana ke sithi nje hayi aka-understand uba le nto ufuna kwenzeke ntoni umthetho wakhona. Wabe sesithi ke omnye hayi wariya mna sisikhalo salaa bhokhwe. Esaa sikhalo esiyana nesalamzi kwakwalo yayiluphawu. Abantu bakhona babelumkisa uba umntwana lo ayingowabo njengoba egulela iingcwaba njengoku, izinyanya zakwabo zazingamamkelanga. So uNgcukane uye wadikeka guys, okuqhubeka edikiwe wethu le nto because unyelisa nje igama lomntanakhe. Wabe sesithi yabona ingase wena ukumke apha ezilalini ukuhambe uyohlala nowakude usedolophini kubethwe ngumoya because njengangoku ungunondaba into oyiyo, ayikho into ongekho kuyo. And ibhokhwe kaSigqibo ikhalile, into ebalulekileyo leyo. UNomfundisi uthe nesiphi na isilwanyana xa usihlokoloze usiphindelela kaninzi so singakhali. Leya ibhokhwe ihlokoloze kade kakahlanu. Watsho esithi ke kodwa ke soziphinda undive ndiyithetha lena into if awufuni sithethe ngayo. Owam umlomo njengangoku ndiwuvalile. So uNgcukane kubonakala uba u-worried khona kodwa imdikile yonke le nto but then u-worried. Kwelinye icala uzoleka guys ke ubhizi uzifonelela indoda yakhe after ethethe noLazarus. Abe sehamba eyofida umntanakhe iketisi. Xa efika ke emntaneni eteketisi uzomncancisa ucimbulele. Xa ezama ukumvusa although bengakhange amshukumise ambone ngathi ulele ohlobo ungaqhelekanga, abeke isandla sakhe iminwe yakhe phambi kwempumlo afumanise umntwana ngathi akaphefumli. Wabe sekhwaza uDick funeke sithi umntwana akaphefumli. So ke guys ingathi iya kule ndawo kaDapsy ke yonke le nto uba umntana uzawugula because izinyanya zakowabo ziyamfuna. Asazi ke kodwa. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.